Kase makang ikang, lanjut beking sumokol. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Seperti biasa, mama-mama mo berkegiatan kendoon. Kita buka ini pintu kong se tongka ka sana pa dia supaya dia nyanda tabale-bale. Lanjut kase panas aer yang sebenarnya tadinya so panas, cuman so terlanjur dingin ulang, jadi kita se panas ulang. Sambil batunggu tu aer mo panas, kita ada mo bikin te gula. Mari jo kita mo se makang jo dulu ini ikang. Ikang kemarin yang kakak si J dapa dari skolah, napa dia masih hidop. Kita kase makang secukupnya karena memang nimbole talalu banya ja se makang pa dorang. Jang dong malamise tre. Cuma secukupnya pokoknya ja se makang pagi dengan sore-sore. Nih, lia pa dorang bahagia skali so dapa kase makang katu eh. Lanjut kita mo kase bersih meja jo dulu ini. Huhui, so kurang sama deng apa sto ini di atas meja. Jadi kita mo kase kosong sadiki kong mo lap-lap ka sana pa dia. Soalnya rupa kita da bilang tadi dang kita mo beking sumokol. Sumokol pagi-pagi cuma mo beking roti jo pake selai coklat. Nyanda lupa katu no kita lap deng tisu basah ini meja supaya dia lebe bersih, iyo to. Abis itu lanjut kita so mo se siap depe piring mo taru akang tu roti. Napa dia tu roti yang kita mo taru akang selai coklat, cuma ukur for nyaku, ta pe paitua deng ta pe anak dua, karena oma tidak tertarik rupanya. Kita pe ajus maksudnya ne. Kong ini langsung jo kita so mo se pake selai coklat. Ini bungsu le ada bakepo-kepo balia depe mama, mar biar jo anggap jo figura, iyo to. Deng dia le katu so lapar, so ingin mo makang tu roti. Kong abis itu, setelah beking roti ini kita mo manimpang jo dulu tampa tidor. So pe talimburan karena ya katu baru bangun, kang. Ada filosofi yang pernah kita dengar deng kita baca, kalo tampa tidor da beking bersih itu beking depe orang-orang yang ja tidor di situ lebe bersemangat beraktivitas dang. Jadi katu lebe bagus ja se rapi no tu tampa tidor, iyo to, supaya kalo mo tidor ya tinggal tidor, nda perlu mo se rapi le. Lipa ka sana depe, apa ini depe nama, selimut-selimut, bed cover-bed cover, kase ator-ator bagus depe bantal-bantal deng depe sprei supaya gaga mo lia. Sementara ja se rapi tu sprei, kita dapa kirit ka sana di jendela, depe serbuk-serbuk, apa itu, konseng jendela, so ja baciri-ciri lagi. Jadi ini kita mo vakum jo dulu ka sana pa dorang supaya jadi bersih. Ya mungkin katu depe konseng jendela ini so menjelang hari tua, jadi rayap so ja reno-reno dang. Nah, mari jo torang tengo, napa depe serbuk-serbuk kayu so ada di dalam kendoon. Kita da salfok le da lia ini cuaca di luar, ododo, co ngoni lia ka pe cetar membahana eh, panas di luar kendoon. Jang taru kira kita pe sayor gedi so rimbun-rimbun skali. Kong oke deh, lanjut. Ini kita da ambe gula, kita mo beking te gula dulu for ta pe diri ini karena so lumayan hosa, so butuh te gula kendoon kita. Tadi kita so lebe dulu akang paitua punya karena dia ada mo pigi di bengkel, mar kita so lupa se video le. Jadi ini jo, kita pe te gula yang kita se video. Kita so se taru daong te bagini, depe daong te so nyanda ada depe tali, so taputus. Kita taru ka sana depe gula satu leper jo. Abis itu langsung kita goyang ka sana pa dia supaya depe gula tacampur, iyo to. Nyanda lupa katu no kita se bale ini tampa gula supaya kita so mo minum. Napa kita so ja baminum te gula ya, nda pake lama pokoknya. Karena ta pe diri ini le kebanyakan ja kekurangan gula, ja renda-renda deng ta pe gula darah, jadi musti ja minum te gula hari-hari bagini. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!